Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm no yog Tub Npis Lis Foom thiab daim no kuv yuav los piav nyob rau hnub no muaj nab npe tias Jack the Giant Slayer los yog Jack tus neeg tua nyav. Yog nej xav paub hais tias nws zoo li cas, thov coj nej los mloog kuv piav nyob rau nram qab no tau. Muaj ib zaug nyob rau keeb kwm yav tag los, tau muaj ib co hauj sam muaj txoj kev ntseeg yuav nrhiav kom tau ib txoj hau kev mus cuag Tswv Ntuj. Lawv thiaj li tau tsim ib co noob tom vwj huaj cog ua txoj kev coj lawv nce mus rau saum qaum ntuj. Tab sis mas ntu kev nruab nrab nws yog nyav lub zos, yog nyav qhov chaw nyob. Cov nyav thiaj li tau siv tsob ntoo taum ntawd ua txoj kev taug nqis los rau ntiaj teb. Cov ntsej muag nyav ntawd tau nyiag ntiaj teb tib neeg cov nyiaj cov kub rhuav tshem zej zog mus lawm tag nrho lauj. Thaum kawg lawm, tus huab tais Eric thiaj tau siv hwj huaj tsim lub moos kuv uas ua los ntawm nyav lub siab thiab tau siv txuj ci los ua rau cov nyav kom lawv rov qab nce mus saum lawv lub ntuj, thiab huab tais tau muab nyav kaw nyob rau saud mus ib txhis. Keeb kwm ntawm tus huab tais Eric tau coj los piav los hais dhau mus ua ib zaj dab neeg. Txawm hais tias huab tais zaj dab neeg yuav muaj tiag los cov neeg nyob rau txheej niam no lawv yeej tsis ntseeg tias muaj nyav no li. Nws tsuas yog ib zaj dab neeg uas tau muab piav los xwb xwb. Tus tub no npe hu Jack, uas nws yog phaj ej. Nws nyiam txog zaj dab neeg no heev li, zaj dab neeg huab tais tua nyav, zoo tib yam nkaus li ntxhais huab tais Isabel uas yog tus huab tais Eric thaum ub cov roj ntshav. Nws niam kuj nyiam piav txog zaj dab neeg no rau nws mloog tas li thiab. Thaum Jack loj tiav hluas, nws txiv tau tag sim neej vim muaj mob. Jack thiaj tau nyob ua liaj ua teb nyob nrog nws yawg. Nkawd ob leeg ua lub neej ua liaj ua teb nyob txom nyem kawg nkaus li. Nyob los muaj ib hnub, yawg thiaj tau txib kom Jack coj tus nees mus muag nyob rau hauv nroog. Thaum Jack taug kev mus hauv nroog ua rau nws zoo siab heev, thiab nws xav mus saib lab khon ves thi. Lub sij hawm thaum Jack tab tom saib kev ua yeeb yam ntawd, muaj ib tug poj niam tab tom raug cov txiv neej thab ua tsis zoo. Jack pom li ntawd thiaj li tau txiav txim siab mus pab tus poj niam ntawd thab thab uas nws twb tsis kam nrog cov txiv neej ntawd sib ntaus hlo li. Tiag tiag lawm tus poj niam ntawd nws yog tus ntxhais huab tais Isabel. Thaum nws loj tuaj lawm nws niam kuj tau tso nws tseg ib yam nkaus li thiab. Nws txiv uas yog tus huab tais tam sim no thiaj li tau npam qhab kom ntxhais huab tais mus yuav nrog Lord Derek, yog ib tug neeg laus nrab neeg uas muaj lub meej mom zoo phim ntxhais huab tais. Tab sis ntxhais huab tais yeej tsis txaus siab li, nws thiaj li tau nyiag kev tawm hauv vaj loog huab tais mus ua si nyob rau sab nraud tas li xwb. Hais txog ntawm Lord Derek los nws yeej tsis xav yuav ntxhais huab tais ib yam nkaus li thiab. Nws tsuas yog xav tau ua tus huab tais tom qab uas nkawd sib yuav lawm xwb. Tiag tiag lawm Lord Derek nws kuj muaj cov noob tawm fwj huaj thiab lub moos kuj nyav uas piav nyob rau zaj dab neeg nyav yav tag los, thiab nws los kuj ntseeg keeb kwm ntawm tus huab tais Eric tua nyav hais tias muaj tseeb tiag. Nws thiaj li tau khaws cia cov noob tawm fwj huaj thiab lub moos kuj no cia, phwj ua rau nws txoj kev xav phem kom muaj tseeb tiag. Tab sis nws txoj kev xav thiab lub hom phiaj phem ntawd tau raug ib co hauj sam rhuav tshem, uas muaj ib tug hauj sam tau nyiag tau cov noob tawm fwj huaj tag nrho. Ua ntej uas Lord Derek yuav paub thiab tau tshaj tawm kom kaw vaj loog tshawb nrhiav tus hauj sam no, nws tau ntsib Jack uas tab tom muag nees nyob rau thaj tsam ntawd. Tus hauj sam ntawd thiaj li tau thov yuav tus nees ntawm Jack khiav, tab sis mas tus hauj sam muab cov noob tawm fwj huaj ntawd mas cam rau Jack ua ntej, kom thaum twg Jack tawm hauv lub vaj loog mus sab nraud lawm, kom nws rov qab nqa cov noob tawm ntawd coj los mus pauv nyiaj ntawm tus hauj sam. Ua ntej tus hauj sam yuav mus, nws tau hais Jack tias cov noob tawm no yog ib co noob tawm fwj huaj, txwv tsis pub kom nws ntub dej thiab tseem ceeb tshaj plaws, koj yuav tsum coj rov qab los rau kuv tom tsev vaj loog hauj sam xwb xwb li nawb. Tom qab ntawd tus hauj sam thiaj li tau caij tus nees khiav mus lawm lauj. Thaum Jack los txog tsev, nws raug nws yawg cem tsuav tuag. Nws kom Jack coj tus nees mus muag yuav nyiaj, tab sis Jack coj mus pauv tau tib co niag noob tawm dub dub no xwb, ua rau nws yawg npau taws qhib qug xwb, ntaus rooj pig pig pog poog ua rau cov noob taum ntawd poob tag nrho mus rau hauv av. Muaj ib lub poob mus rau hauv qab tsev. Nyob rau hmo no ntxhais huab tais los tau nyiag kev tawm hauv vaj loog mus ua si, Vim nws me siab rau huab tais, qhov nws tsis xav yuav Roderick los nws txiv yeej hais qhov qub tawv li xwb, li cas los ntxhais huab tais yuav tsum tau yuav Roderick. Thaum ntxhais huab tais khiav los txog tom kev, lub ntuj los kuj los nag loj kawg nkaus li thiab xob los kuj tua tau txaus ntshai kawg nkaus li. Ntxhais huab tais thiaj tau khiav mus thov nkaum nag nyob rau hauv ib lub tsev, lub tsev ntawd yog Jack lub. Thaum ntxhais huab tais nkag mus txog hauv, Jack thiab nws kuj tau sib tham yam sib nkag siab sai kawg nkaus li. Nkawd tau sib tham txog zaj dab neeg, tham txog txoj kev nyiam nyob rau hauv lub neej. Jack thiaj li tau paub tias tus nws tab tom tham ntawd yog tus ntxhais huab tais uas nws pab tag kis no los ntawm cov neeg phem, thiab zoo li Jack twb nyiag nyiam ntxhais huab tais thaum xub pom lawm. Jack thiaj li tau muab Jack phau ntawv dab neeg tua nyav rau ntxhais huab tais. Lub sij hawm thaum nkawd tab tom sib tham ntawd, lub ntuj los nag loj kawg nkaus li, ua rau cov dej nag ntws mus rau hauv qab tsev, mus ntub lub noob tawm fwv huam. Tsob ntoo tawm fwv huam ntawd tau loj yam sai kawg nkaus li, tau rub lub tsev thiab rub ntxhais huab tais nce mus rau saum ntuj. Jack tau poob los Jack tau cev tes mus rub ntxhais huab tais, rub li cas los yeej rub tsis tau li. Thaum kawg ntxhais huab tais lub kauj toog npab thiaj poob nrog Jack los mus rau hauv av. Kaj ntug tag kis, txiv huab tais thiab nws cov tub rog tau tuaj nrhiav ntxhais huab tais txog tom tsob ntoo tawm fwv huam, tau pom Jack thiab nws tus ntxhais lub kauj toog npab. Nws thiaj hais rau Jack tias, puas yog koj coj kuv tus ntxhais mus zais lawm? Jack thiaj tau qhia qhov tseeb thiab hais rau txiv huab tais tias nws twb pab ntxhais huab tais kawg siab kawg nkaus lawm, tab sis mas pab tsis tau. Jack thiaj li tau thov sij hawm dua zaum ob nce tsob ntoo tawm fwv huam ntawd mus nrhiav Nees Ej thiab coj ntxhais huab tais rov qab los. Roderick thiab Elmon nrog rau ib pab tub rog tau nrog Jack nce tsob ntoo tawm fwv huam ntawd mus nrhiav ntxhais huab tais ua ke. Thaum lawv nce mus txog saud, lawv tau pom ib daim av uas loj dav kawg nkaus li. Hais txog ntawm ntxhais huab tais, thaum nws nce tuaj txog saum no, nws tau khiav mus raws hav zoov hav tsuag, thiab nws tau ntaus cim kom nws txiv cov tub rog tuaj nrhiav tau nws. Tus yawg Roderick nws paub tias cov noob taum ntawd nyob rau ntawm Jack, nws thiaj tau nrhiav sij hawm los nrog Jack tham thiab txeeb cov noob taum ntawm Jack, thiab khuj rau Jack tias yog Jack tseem muab qhov teeb meem no coj los mus qhia leej twg thiab, nws yuav muab Jack yawg tua tuag pov tseg. Lub sij hawm thaum Jack thau cov noob taum ntawd los rau yawg Roderick, Jack tau muab ib lub coj los khawm cia, nws muab zais cia rau hauv nws txoj saw. Tom qab ntawd, Jack tau mus pom phau ntawv uas Jack muab rau ntxhais huab tais poob rau hauv av. Jack thiaj tau paub tias muaj ib tug dab tsi, ib yam dab tsi uas loj tshaj plaws tau coj ntxhais huab tais mus lawm. Jack thiaj tau los qhia rau thawj tub rog Elmon lawv. Tom qab ntawd lawv thiaj tau faib ua ob pab pawg los mus nrhiav ntxhais huab tais. Jack thiab thawj tub rog Elmon nkawd tau mus ua ke, lawv pab tau mus raug nyav rooj ntxiab, ua rau thawj tub rog Elmon thiab thawj tub rog Khau nkawd tau raug nyav txhom mus lawm. Hais txog ntawm yawg Roderick nkawd mus txog puag tom ib lub pob tsuas tau mus ntsib ob tug nyav tod, nws tau muab Roderick tus tub txib txhom noj lawm. Tab sis yawg Roderick nws kuj nqa tau nws lub moos kuv ntawd tuaj thiab. Lub sij hawm ntawd nws thiaj thau lub moos kuv hauv nws lub hnab los coj rau saum taub hau ua rau ob tug nyav ntawd ntshai kawg nkaus. Hais txog ntawm ntxhais huab tais, thaum nws nce tuaj txog saum no, nws kuj tau raug nyav txhom coj los rau tom nyav lub qhov tsua ib yam nkaus. Tus thawj nyav ob lub taub hau tau nug ntxhais huab tais tias nws nce tuaj saum no li cas, thiab ntxhais huab tais muaj tus ntxhiab tsw uas yog tus huab tais Eric thaum ub cov roj ntshav ua rau nyav nco qab thiab nyav yeej tsis muaj hnub hnov qab li, hais tias tus huab tais Eric thaum ub tau ua li cas rau lawv, lawv tseem muaj txoj kev chim txog niaj hnub nim no. Tom qab ntawd ib tug nyav tau coj thawj tub rog Elmon thiab thawj tub rog Khau nkawd los txog. Tus nyav ob lub taub hau tau hais rau ntxhais huab tais hais tias yog lawv tuaj li cas tuaj rau saum nyav lub ntuj, thiab lawv tuaj pes tsawg leej, kom ntxhais huab tais qhia los, yog nws tsis qhia, tus nyav ob lub taub hau yuav muab ntxhais huab tais ob tug tub rog noj kom tas. Txawm li cas los ntxhais huab tais yeej tsis kam qhia, tus nyav thiaj li tau muab thawj tub rog Khau noj kiag rau nkawd saib. Ib pliag ntawd, yawg Roderick nyav tau coj nws los txog tom lub qhov tsua, nws coj lub moos kuj uas ua los ntawm nyav lub siab ua rau nyav ua tsis tau li cas rau nws thiab nyav mloog nws hais. Roderick thiaj tau xaj kom cov nyav ntawd pe txhos caug hawm nws, nws tau nce mus zaum rau nyav lub rooj. Thawj tub rog Elmon thiaj tau hais kom los yawg Roderick hais kom nyav tso nkawd, tab sis nws yeej tsis kam ua li. Tus yawg Roderick nws thiaj hais rau cov nyav hais tias, Cov nyav, yog hais tias nej xav pauj kev chim thiab xav noj nqaij tib neeg, tag kis nej yuav tsum nrog kuv nqis mus rau ntiaj teb mus txeeb kom kuv tau ua huab tais. Thaum kuv tau ua huab tais lawm, nej thiaj li yuav tau noj nqaij neeg ywj siab thiab nej thiaj li yuav tau pauj kev ntse siab rau nej yav tag los. Hais li no thiaj ua rau cov tub rog Elmore thiab ntxawm huab tais nkawd paub hais tias tus yawg Lottery no nws yog ib tug neeg ntxeev siab. Jack mus txog hauv ib chav uas muaj nyiaj muaj kub ntau tshaj plaws uas nws yog cov nyiaj cov kub thaum ub uas cov nyav nyiag hauv neeg ntiaj teb los. Ib pliag ntawd Jack tau tawm mus ntsib tus nyav uas tab tom coj thawj tub rog Elmore thiab ntxawm huab tais nkawd coj los mus ua zaub mov noj. Jack thiaj tau rov qab mus pab ntxawm huab tais thiab thawj tub rog Elmore. Jack thiaj tau mus muab tus nyav ntawd tua thiab pab tau ntxawm huab tais thiab thawj tub rog nkawd tawm los. Lawv peb leeg tawm hauv lub qhov tsua hauv los txog puag nram no. Jack txhawj txog ntxawm huab tais kawg nkaus li. Tom qab ntawd lawv peb leeg tau los txog puag nram lub ncauj ke uas lawv nce hauv ntiaj teb tuaj. Yawg Lottery tau xaj kom ib tug nyav tuaj zov txoj qhov kev ntawd tsis pub kom lawv dim thiab tsis pub kom lawv nqis mus tau li. Jack thiaj tau tig mus ntsia pom ib xub muv los yog ib xub ntab. Nkawd ob leeg thiaj tau mus muab xub muv ntawd coj los qhib tso rau hauv tus nyav lub qhov ncauj. Ib pliag xwb tus nyav ntawd tsim los thiab ua rau tus nyav ntawd poob mus rau puag hauv ntiaj teb lawm. Tom qab ntawd thawj tub rog Elmore thiaj tau hais rau Jack tias kom Jack coj ntxawm huab tais nqis los mus ua ntej. Thawj tub rog Elmore yuav txwv tsis pub tus Lottery ntawd coj cov nyav nqis los rau ntiaj teb hlo li. Hais tas xwb Jack thiaj tau coj ntxawm huab tais nkawd nqis raws tsob ntoo taum ntawd nqis los rau ntiaj teb lawm. Thaum tus nyav ntawd poob los mus txog rau hauv ntiaj teb ua rau txiv huab tais thiab cov tub rog uas nyob hauv tsob qab ntoo hauv pom tau tias zaj dab neeg nyav thaum ub nws yeej muaj tseeb tiag. Txiv huab tais thiaj tau txiav txim siab, txawm hais tias nws tus ntxhais nqis tsis tau los txog los pej xeem txoj kev sov siab yog qhov yuav ua ntej. Txiv huab tais thiaj tau xaj kom lawv txiav tsob ntoo taum ntawd pov tseg. Hais lus tas xwb cov tub mab tub qhe tub rog sawv daws thiaj li npaj txhij hlo los txiav tsob ntoo taum ntawd pov tseg. Lottery tau coj cov tub rog nyav nqis los txog ntawm lub ncauj ke yuav nqis los mus rau ntiaj teb. Thawj tub rog Elmore tau nyob ntawd tos. Tus yawg Lottery thiab Elmore nkawd tau sib ntaus sib tua. Thawj tub rog Elmore thiaj muab tus yawg Lottery ntawd tua tuag nyob rau ntawm qhov chaw ntawd. Thaum ntawd txiv huab tais lawv nyob rau hauv ntiaj teb no lawv tau ntov tsob ntoo taum ntawd tab tom yuav vau. Ntxawm huab tais thiab Jack nkawd thiaj tau tuav ib txoj hmab dhia, hos thawj tub rog Elmore los kuj tau dhia raws tsob ntoo taum ntawd mus ib yam nkaus thiab. Thaum cov nyav ntawd pom tau hais tias tsob ntoo taum ntawd vau thiab poob mus lawm, lawv kuj chim kawg nkaus. Tab sis ib pliag ntawd tus nyav ob lub taub hau ntawd nws ntsia mus nram ntej ua cas nws ho pom hnab hnub taum uas nyob ntawm tus yawg Lottery poob ntawd, nws thiaj li tau mus khaws tau cov hnub taum ntawd los. Nws thiaj muab tshuab raws dej tshoob ua rau cov hnub taum ntawd tau ciaj ob peb tsob ntoo taum. Tom qab ntawd cov nyav thiaj li nqis raws cov ntoo taum ntawd mus rau ntiaj teb. Jack coj ntxhais huab tais los txog rau hauv ntiaj teb, nws tau coj ntxhais huab tais mus cob rau txiv huab tais. Txiv huab tais pom li ntawd nws thiaj zoo siab heev qhov nws tus ntxhais tseem tsis tau tuag thiab tseem muaj txoj sia nyob. Tom qab ntawd txiv huab tais thiaj tau coj ntxhais huab tais lawv caij nees mus rau tom vaj loog huab tais. Jack tau tig rov qab los tsev. Thaum nws los txog ntawm nws tus nees, nws saib mus rau hauv ib dab dej ua cas pom cov ntoo taum poob saum ntuj los, pom cov nyav tab tom nqis saum ntuj los, ua rau Jack ntshai heev. Jack thiaj li maj nrawm nroos caij nees caum mus qhia txiv huab tais. Tib pliag ntawd xwb cov nyav twb nqis los txog hauv av lawm. Jack maj nrawm nroos caij nees mus caum txiv huab tais. Txiv huab tais thiab lawv tau khiav cov nyav ntawd mus txog tom vaj loog huab tais, lawv tau kaw qhov rooj. Cov nyav ntawd lawv tau sib ntaus sib tua, muaj ceem kawg nkaus, sib ntaus ib pliag ua rau tus nyav ob lub taub hau ntawd nws poob mus rau hauv dej. Nws thiaj li ua luam dej nkag mus txog puag hauv vaj loog huab tais. Ib pliag xwb txiv huab tais thiaj hais rau Jack tias kom nws coj ntxhais huab tais mus nkaum rau hauv lub tsev huab tais. Ntxhais huab tais thiab Jack nkawd mus txog puag pem, tus nyav ob lub taub hau nws kuj los tshwm pem. Nws thiaj tau los txhom Jack thiab ntxhais huab tais nkawd, txhom tau nkawd. Tus nyav ob lub taub hau tab tom yuav muab Jack noj, Jack thiaj li tau thau lub noob txiv taum uas nws muab cia rau hauv nws txoj saw tawm los pov rau hauv tus nyav ob lub taub hau ntawd qhov ncauj. Tib pliag xwb tsob taum tau tuaj hauv tus nyav ntawd lub cev thiab ua rau tus nyav ob lub taub hau ntawd tuag mus lawm. Hais txog sab nraum no, txiv huab tais thiab thawj tub rog Elmore lawv tseem tab tom tiv thaiv lub qhov rooj vaj loog txwv tsis pub cov nyav ntawd nkag los li. Lawv sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus li. Tib pliag xwb lawv yeej ua tsis tau li cas, cov nyav twb nkag tau los hauv vaj loog lawm. Thaum no lawv tsuas nyob tos txoj kev tuag lawm xwb. Tom qab ntawd Jack thiaj tau txeeb tau lub moos kuj ntawm tus nyav ob lub taub hau ntawd los thiab ntxhais huab tais nkawd thiaj tau tawm los sab nraum no. Tom qab cov nyav ntawd paub hais tias Jack muaj lub mos kuj ntawd lawv thiaj ua tsis tau li cas. Thaum Jack tawm los txog nraum no, cov nyav ntawd lawv thiaj li tso lawv cov a vuj pov tseg tag nrho rau hauv av. Jack thiaj li tau xaj kom cov nyav ntawd lawv rov qab nce mus saum lawv lub ntuj thiab txwv tsis pub lawv nqis los rau hauv ntiaj teb ib zaug ntxiv hlo li. Tom qab ntawd Jack tau yuav ntxhais huab tais thiab ua lub neej sov so mus li.